hati-hati kalau ada anak sering batuk-batuk berkepanjangan, jangan dibiarkan. Ya, batuk berkepanjangan karena apa? Banyak dahak, kelembapan numpuk. Kalau sudah numpuk bisa bikin jamur, merusak paru-paru. Makanya konsumsi madu tiap hari itu bagus untuk membersihkan dahaknya si anak. Kesadaran penduduk Amerika, ya, dari jumlah penduduk Amerika kalau dikalkulasi kasar dari daya beli mereka beli madu, kalau dikalkulasi kasar satu harinya mereka konsumsi madu 2 sendok satu harinya. Dilihat daya beli sama jumlah penduduk. Kemudian penduduk negeri kita dari penghasil madu terbesar juga, kalau dikalkulasi dari daya jual belinya, ternyata orang di negeri kita ini konsumsi madu 1 pekannya 2 sendok. Jadi kesadaran minum madu kita masih rendah. Ya,